Malawi Camera. Pamene Brian Banda akuwa ndi program yake ya Mulimba awayimbira a Richard Chimwendo Banda omwe ayankha kuti iwo pakatali pano ali kumangochi mabe tione kuti mafunso ndakubweratu kuti kodi mnati tizidye katatu pamene baba nkhani meyo kuti bachi bla bla zambiri mbiri ndi TNT Club mbo tione guys Malawi Cameras Brian tiyambe ndi nkhani ya food security muli ndi mapulani a mtundu wanji ndipo zimene mudalonjeza amalawi 2020 when you look back 5 years down the line padakambidwa nkhani zakudya katatu when you look back mukuona kuti mwatumikira bwanji amalawi pa nkhani ya chakudya amalawi ali better today ndi mmene munapezera 2020 Brian funso limene ndofunikira kwambiri chifukwa iwe kuti upange walesirero ndi kuti unadya kuti upeze mphamvu zondifunsa ine inenso ndikuti ndinadya then kamakamba nkhani ya chakudya tizikhalapo ndi chidwi tikakamba kuti tidalonjeza chakuti ndipo chakuti chitachitika Brian ndifuna ndikuuze kuti zimene tidanena manifesto ya Malawi Congress Party zikuchitika chifukwa it's a process ndi zoti tidaziyamba zikuchitika mwachitsanzo tidalonjeza kuti tidzalimbikitsa ulimi wa nthirira ulimi umene udzathandize kuti tisamangodalira mvula yokha chifukwa panopa pofuna kungonenapo sikunokokha ku Malawi koma tikapeza kuno ku Malawi mu zaka 10 zapitazi mvula yadyetsa njomba amalawi amene mwina amekata kukhala pabwino kwambiri chifukwa chokuti ndikulimbikira koma apezeka kuti ngovutika kwambiri chifukwa chokuti mvulayo yawadyetsa njomba ndipo zindikira kuti nyengo idasintha sitingamako kambabeza kutandaula zakusinga kwa nyengo tilimbikitse njira zina zothandizira kuti tidzilima mozida yatokha ndi kakhazikitsa ndondomeko zoti tikhale ndi ulimi wa nthirira ndi ulimi wa nthirirawo ndiye kuti tidayamba kutsimikiza poonetsetsa kuti maskimu amene adafa kalekale kukalonga kunkhatape kuzomba kuchikwawa maskimu amene amalima kumathirira adaferatu amene ndawapitsanso ali tsopano ayamba kumalima maskimu amene ati ndiye kuti tsopano tingationena kuti chimene tidawalonjeza alimi chachitika komanso tingathe kupitiriza kuti sidamalize chifukwa tonena kuti sikonse pamene tsopano pano ulimi wa nthirirawo wafikapo koma tikanena kuti dalonjeza ndipo tamba kuchita ndipo zikuchitika ulimi wa nthirira uli paliponse funso langa linalipo kuti tidagwirizana kuti tidzidya katatu because this is what you told ndifikako kumene kuti famu kusudya katatu umbeso mamba walima ukalima kudya choma chikolola ukachikolola ndio mapita kuchigayo ukangoti udya katatu ngati zonse ozilandira chifukwa chake nyimbo ija kandi mzimu woyera anakuthandiza kanthu kako kamwini kamatukwanitsa ife Malawi Congress Party timakhulupirira kunena kuti munthu kuti uzikhala ndi kako kuti uzidya katatu ndo uzilima uzikhala nacho chako osati chinthu chira kuyandira chifukwa chile chimatukwanitsa tsono kuti munthu wakumudzi akalime ndi akudalira mvula sizithandiza ndeti kuti timthandizire munthu uja timpatse ulimi wa nthirira ndi amene angathe kukhala ndi ulimi wa nthirira sayang'ana kuti ino ndi season ya mvula amatha kulima nthawi iliyonse ndi munthu ungati kulima nthawi iliyonse ungathe kudyanso mokwanira nthawi iliyonse ndi chinthu chimayenera kuyamba kumapitirira ndeti kunena kuti zimene zozo zimene tikuchita as Malawi Congress Party now funso lako lonena kuti kodi panopa anthu akudya katatu ndili ankhamotere Brian sitinafikepo chifukwa tikati anthu akudya katatu ndiye kuti amalawi onse akukwanitsa kudya katatu tilakwa koma tikanena kuti kodi mwayika maziko okuti amalawiwo mawa angathe kumaona kuti angathe kukhala ndi kutekera kudya katatu I say yes chifukwa chani ndikuti Brian chifukwa mu chaka cha 2021 dakhala ndi maganizo apamwamba onena kuti izi zomangopereka fereza matumba awiri kwa mlimi mwina zikuthandiza komonse kwambiri yambe kupereka ngongole za ulimi kupitira mbunge jalanifi ndi amba tsopano kupereka ngongole za ulimi and Brian last year tapereka ngongole za ulimi kwa anthu ochuluka and this year tikupereka kwa alimi oposa 400,000 so alimi 400,000 dziko la Malawi it is as good as saying we are covering almost all parts of the country amene apendi kutekera kukula zimangizo za ulimi amene apendi kutekera kupita kumadimba amene apendi kutekera kukolola zakudya zokwanira
ndikuti Brian process iyo ikuteka koma tikabwera pano pachulu nkwena kuti Malawi aliyesa kuja katatu ndezimulakwira Yehova. So sitidafike poja katatu monga mene mudalonjezera 2020. Ndimene ndikunenazo Brian kuti si wina aliyese ndikuti process iyo ikuchitika koma sitinafikire wina aliyese ndipo sizingateke kuti muzakazi wizitatu aliyese mufikire mukwaniritse. Munakambapo nkhani ya fertilizer. Chidavuta nchiyani kuti fertilizer alongosoke kufika mu nthawi yokwanira, nthawi yabwino mu 5 years yabomala, because it has been a mess. What went wrong? Chifuka sinamalize. What went wrong? Chifuka timamva kuti fertilizer wakagulidwa ku butchara, wakagulidwa ku pharmacy. This has characterized purchasing ya nkhani ya fertilizer mu boma la Nuli. What went wrong? Are you happy ndi mene mwachitira hand nkhani ya fertilizer in the 5 years? Brian, wakamba nkhani ya fertilizer ndifuna ndikambe kunena kuti ulimi umadalira zipangizo mbewu komanso fertilizer. Komanso fertilizer ayo tikamati umwidanitsa akutanthauza kuti sachokera ku dziko la Malawi. Kumene kumachokera fertilizer dziko lonse lapansi ndi Ukraine ku Russia. Fertilizer amachokera ochuluka ikani buku ngati ufusa pina kuli konse Egypt pang'ono komanso Morocco pang'ono. Fertilizer amachokera maiko amenewa. Zambia, Malawi, Zimbabwe, Mozambique, timadalira Ukraine and Russia kutibetera fertilizer. Ida ngamba mkondo Brian chaka 2020-2021 fertilizer labo ya muthawi yake. Ndipo tinagawa muthawi yake. Ndipo tunamgawa pa mtengo wabwino. Koma ida ngobwera mkondo ija kutoka kumachokera katundu wo ndi kuti competition, demand and supply. Fertilizer amapeseka wochepa ndiye kuti ofuna akaka ochuluka. Kinachitika choti fertilizer kumtenga kunja, sikumtenga kumali kuno. Demand ikakhala ochuluka, supply kukhala yochepa. Kapena ofuna kugula kukhala ochuluka, koma katundu kumapezeka ochepa. Zinapangitsa kuti kunja ako fertilizer mtengo wake ukwere. Ndiye fertilizer uwera umapanga affect budget imene munapanga ngatichiko. Zimene munasayana ku parliament, zimene munakonza ku parliament, kuti chaka chino tigulira alimi 3 million or 4 million. Ndizimamba kupangana affect. Soto kuti kunja kumene mwembekeza kuti mukula fertilizer pa mtengo wabwino wakwera mtengo. Iweyo kunyamuka pano kuti ukagula bread. Kero wapeza bread kuti ukagula mwiri, koma wapeza bread uja kuti mkotola umakagula mmodzi. Ndezi zimene zinachitikira ife muzaka ziwiri zitatu zapitazi. Kuti mpondo imene timati Russia, Ukraine, kumene kumachokera fertilizer amene amathandiza maiko aku Africa chikhawo chino. Osati Malawi yekha. Kumeneko fertilizer uja tsopano amatuka ochepa. Komanso akamanga mochepa ndikuti amatuka otulirapo. Kubwera kwa fertilizer amene uja kumakhala kukangalala. Ndiye kuti fertilizer uja kamafika kuno tawi zina kumasemphana ndi nyengo zimene ifeyo tikuzifuna mmunda. Unafuta kuti chinalabika ndi chani. Yes. Ndiye ndikunena kuti we are affected with external factors. Osati za muno Malawi. Koma kuti kumene mumakagula katundu. Yeah, komo logula fertilizer mukulidziwa, how did we end ku pharmacy ndi ku butchara? Vudo limakabula kuti mukangolenga kangani kamodzi kukhanga ndi zonse zimene zimachitika. Tagula fertilizer ochuka ndiko muno, ndipo tamukula madongosola. Zimene mukunenazo ndi zimene chinachitika chimodzi, chimenenso anachigwira ndi ma systems amene a president adakwera anayika malo. Pakomo pano mukatapeza kuti mulonda wagwira wakuba, vudo si mulonda aweyayi. Ndikuti mulonda yakugwira ntchito yake. Iyo si munkadziwa kuti kunja kuno anthu ankafuna kugula fertilizer molapika. System imene anayika mwa achapera kuti ngati zinthu zikusokonekera tipresentira zotulukira zina zake zikusokonekera. Ndiye ndi omwewo ma system omwewo amene anakhazikitsa achapera amene kuti ake amafuna kugula fertilizer molapika kuti imitsa zimene zija. Ndiye pakuti mukankola kudziwa kuti tapeza wena amafuna kugula fertilizer molapika ndiye feda imitsa zimenezo basi akuti magula fertilizer no. Anthu akafuna kugula fertilizer molapika koma chifukwa President Dr. Lazarus Makafi Chakwera anayika ndondomeko zopanga prevent such type of malpractices. Ndiye ndondomeko zinagwira ntchito. Ndiye zitagwira ntchito tinayimitsa. Koma fertilizer yese amene akabwera mdziko muno kumafika kumakagwira Malawi wakhala kugudwa mabwinobwino. Ndipo palibenso milandu ina iliyonse. Koma mmachita lero kwambiri pa zimene tinazigwira tokha nkuona kuti ichi sichoyenera. Si mwe munagwira twankani. It is us. Musiki mwene anayika Dr. Lazarus Makafi Chakwera. Amene kuti ichi. So amene munagwirawo ali kuti ndipo adandira chilango chanji. It is a system. People were sent to integration. Kuti na banana imitsa ntchito
palibe leso amene akugwira ntchito anatengedwa ku court, and you know that. You know the processes we have done. That much you know, Brian. If the Attorney General and the Attorney General even went further to go and correct those things. Mudzipo ngati munomo simungakhala ndi anthu ochita zofanana m'maganizo. Koma mukayika ndondomeko zoti wina akati asemphanitse zinthu, ino ndikumadukira zinthu zokuti zikusempana, ndikuzichita correct, ndiyoti muzithokoza kuti amene munayika pampando akukhonza ntchito yawo. So I want us to move on. Koma you want to say kunena kuti abuchala ndi akufamase muda agwira ndinu, because I remember nkhani imene ida agwira ku parliament, it was the opposition amene ananena kuti kukuchitika zinthu. So do you want to take credit or you want to say kuti the opposition da amene? It's not about getting credit, it's about waiting and telling Malawians the truth. Parliament is government. The three arms of government: judiciary, legislature, commercial, National Assembly. So mugati parliament is parliament, not government. Yeah, kuma zinatengera misongo di malandira ija siboma zinatengera Samia Suleiman yes amakatenga zinthu zoti zachitika kwina kwake azipeza ndeno kumakati ya parliament so as the platform yoyankulira kuti ngati zinthu zwana zipeza ndiwo koma it's not them. Let's move on because people can say the systems were bypassed, including PPDA and DSCB, but we'll talk about it another time. We don't have much time. Nkhania ina imene yamanganthenje in these elections ndi nkhani ya the economy. Anthu akudanda ula kunena kuti the buying power simene inalili 2020. Ukalowa mu shop lero khalanga nakubera ndithu. Inu zachumazi mwaziyendetsa bwino mdziko muno. Are you proud kuti you have managed the economy? Ndikufuna kuzere monzeka bwino chifukwa wayeresano imaphunzitsa sa Malawi. Ine tikundi kumaforo kuzera Malawi imene zikuyenera. Dziko la Malawi lino pamene tili pano limalandira zinthu zosiyana kuchokera kunja. Ndikupatsira chitsanzo. Munthu omwe at times munatulutsa kunena kuti anthu akumaba mafuta akagulitsa ku Mozambique. Anthu akumaba mafuta akagulitsa ku Tanzania. Ndiye chifukwa chani mafuta amakagulitsa ku Tanzania kuti akukuga Malawi muno? Simple, mafuta ku Malawi kuno ndiotsika mtengo kusiyana ndi maiko amene atizungulira. Ukuyankha mwachidule ngonena kuti economy ya dziko lapansi imakhala yonjenjemera ndi zochitikanso zozunga chikosera pansi. Ine ndinamika Mulungu pamene iwe Brian mzimu woyera anabwera pa iwe kumfunsa Professor Asapita Mutai kuti munakakhala kuti ndinuyo kuti mumayendetsa dziko kuti zinakasiyenda ndanakuuzana Professor Asapita Mutai kuti the economy is affected by external factors and nothing could have changed. Zimachitika zonena kuti katundu ngati mamtenga kuchokera kunja kwa dziko mafuta opikira ngati adula kunja mwagulitsa Malawi muno. You cannot expect yamina kuti mafuta aja akhaotika tengo mnogo. Katundu ngati mukutenga kunja kuchokera kuna mbela kuno simungayembekezere kuti asika mumakale ndi chipsinjo choti muzinkula katundu uja motuka chimafunika ngati dziko ndikuika ndondomeko zimene mukayika ndondomekozo zizapatsanso Amalawi buying power. So ifeyo ngati boma tinaona kuti okay chimene amati Amalawi ndi ulimi. That's why mukaona kuti tinakweza tsopano mitengo yokulira mbewu alimi kuti Amalawi aja akalima atikala ndi ndalama zochulukirapo kusiyana ndi imene zinaliza kale kuti tikakwaniritse gapu imene anali nayo ija. Problem imakhala na kuti si Malawi aliyense amene akulima panthawi imeneyi. Koma you can agree with me kuti 2020 mmene amagulira mulimi foja boma la DPP ndimene tikukulesa foja pa tosiyana. So yamangula mwina 100 kwacha ife pano tikula 2,000 kwacha. So we are responding by making sure kuti Malawi atikhala ndi kuthekera. Now the unfortunate part ndiona kuti Malawi acha si onse amene ali alimi. Kumalo kwa kala kumbali ya boma iwonetsetsa kuti productivity ichuluke, alimi achuluke, komanso mukudziwa kuti zambitsaso nkhani za migodi kuti migodi kayambochita bwino dziko muno tikhaleso ndi ndalama zokwanira ndiye kuti tikhalaso ndi buying power anthu alembedwa ntchito akhala ndi kuthekera kuti mavuto amene wawo athe. Mungayankhe bwanji in simple economy anthu amene amanena kuti 2020 sugar timagula for example 300 700 kwacha lero sugar newspaper ya Daily Times inalemba kuti 6,000 kwacha this week. Mungayankhe kuti chani? Nditoyamba ndivomera kuti sugar wadula imene amamugulira 2020 izozo utakana ndoti mungu akusukira ntchito. Okay. Komanso ndiwayankha kuti ngati ndi mwamalonda sugar mabweraso makhulu
amene akumamugula shuga ndikumaka mgulitsa mwaukambala mukambelembere fa shuga mtengo wake si umene munalemba inu tulo ujaya inonso ndamene mukuthandizira kuti abatoto ife tikugulitsa 3000 2000 10 tingulitse shuga uja pa 6000 koma shuga uja mtengo wake si umene munalemba uja koma ukambelembere omwewo umene umati shuga kukhala naye ndikumsunga m'masitolo ndikumbisa kuti amalawi asampeze kuti anthu ochepa ndi akathandizike kumakampeza shuga kumakagulitsa pa mtengo odula ukambelemerewo ndi umene ukupangitsa zimenezo chachiwiri Brian zinthu sizimakhala static mmene even IDF akatenga boma kuchokera kwa Mzipanda shuga anali pa 29 tambala sunganduze kuti mmene amatatenga bingu anampeza pa 29 tambala nde mafuso manena kuti 2020 chinthu chinali 700 ndechikaleso 700 ndiye kuti tikufuna kuanamiza Malawi koma titinena kuti kodi mukumapanga zinthu zotani zoti Amalawiwa pamene zinthu zikukwera mtengo nawonso azikhalanso ndi income yokwanira kuti angathe kumagulaso zinthu zokwera mtengozo koma tingafuna kunamizana pano kuti hayi ndiye kuti chinthu chimene okhala chimodzimodzi ndiye inenso chifunso let's go to your manifesto anu at 2020 and I quote, we shall reduce the level of domestic and external debt from current 2020 3.5 trillion in muda alonjeza kuti you shall reduce the current debt kuchokera pa 3.5 trillion kufika pa 1 trillion lero tukulankhula pano ngongoleza atu zafika 18 trillion. What went wrong, Honorable Chimwendo? Mawu amene wawa amakunamiza ndio tutsabomali chifukwa chonena kuti ngongole za Malawi timabwereka in dollars ngongole ija timabwereka in dollars akamakubwerekani ndalama kuchokera maiko akunja simbwereka makwacha tono ikapandalama ija mwachitsanzo munabwereka $3 million ndiye mawa kwacha yakwa ndi 50% ndi kuti ngongole ija wagwetsa kwacha yondani zimenezo ndio yangani koma ndifuna ndikutandize ndinu ngana akumvera yes chifukwa mukamati ngongole zakwera mafuto konzere kuti chapera ndijani kubwereka ako kapena kuikwacha ndimene yapwa chifukwa mumana ndinda Malawi kuti ngongolezi za bwerekedwa kwambiri ndani ndio ngongolezi zinabwerekedwa kwambiri koma kuti kwacha yakwa so ngati munabwereka $10 million at TPP ndiye $10 million ija koma kwacha yakwa madollar mukasungunula akwana $18 million ngongole yake ndio mweja munabwereka at TPP ija sikuti ngongole ya sintha yayi koma kuti yakwa ndi kwacha ndiye kwacha ifanye ndi yakwa ndio ngongole munabwereka madollar zakwa nde TPP akumayenda kumauza Malawi akubwereka kwambiri ndalama no Brian ndalama timabwereka no I'm referring to your very own manifesto your very own manifesto yes manifesto ndio ona yes if you look at how much you have borrowed in dollars not in kwacha we have borrowed very less than what TPP borrowed and is also depending kufuna kuti iweyo kamvetsetsa nda Malawi akamvetsetsa atandizika chifukwa mukumango pita pamwamba pankhani kwacha kuti imagwa pa zifukwa zingapo choyamba ndibodza limene TPP linapanga kwa IMF and panopa IMF anachita kunena kuti TPP collapse the economy amanamiza dziko lonse lapansi kuti ndalama zinali bwinobwino kumango pereka mafika abodza the reality on the ground there was nothing. And when we came into power, we needed to respond to the global economy and respect many people in Maendera. And for that reason, tinacha respect kukweta kwacha, kuti value yenye ya kwacha ikale malumu wake. Zima tandiza kukula katundu, ndipo tu saso katundu, muzimanga balance the economy. So na akamabwela bano kumate hai, mwabweleka kwa mbili, the true meaning of ifeo kubweleka kwake, mpona kuti, ndalama ziyada mweleka ITPP $, chifoto kuti kwacha yako. Ndalama zijama kwacha mucha, zachubuka. Koma waza kulita bweleka ngama zambili hapa. That is not true. So inusimu na bwereke? Ndati siku na bwereke kwa mbili plan. Okay. The way kuti siku na bwereke kwa mbili, mimi na bwereka, alita bwereka, zinu zote zitabize. For instance, tabwereka kuti ichide increase productivity on the ground. Tabwereka kuti tipitilize, mshindo emena na yamba kamuzi in division, mshindo emena na biliza pingwa mtalika in division, mshindo emena na biliza professor asa vita mtalika. So fusola kuti yasile vale irrigation. For instance, mshindo emena jai yasile vale irrigation. Ma president wasewa mbuyomu, anaona kuti ndimene inga tapange transform this country. Ifeo sidi nakare keza kwele kako. Cholinga, chokuti tika namba ulimi 1 kila wakulu wa chile vale. Tijide increase productivity,
tikachita increase productivity dziko lipite patsogolo. Anyway, we need to move on. We need to move on. But the question is, mukwalonjeza chani amalawi za economy? Ndiye iniyo mungunena kuti DPP idabwereka kwambiri. Inuyo mwabwereka zingati? Inuyo mwabwereka zingati? It was your question which said kuti munalonjeza mutatita koma mwabwereka kwambiri. Then manena kuti anabwereka ndiwo in dollars. Therefore kwacha yakwa ngama ziyazasungunuka zikuoneka zambiri. That's where I'm coming. Yeah, inuyo mwabwereka zingati? Inuyo mwabwereka zingati? How much have you borrowed? I cannot say that from my head. Or you can check through parliament and others. From my president nabwereke, mina nabwereke ansatu. Komanso zimena nabwerekazo sanga ziloze kuti anabanga yani. The problem is not borrowing. The problem is kupereka zinthu zoza. Anabwereka kuti akapanga matractor brand, matractor kuti agawe dziko lonse la Malawi. Anana kuti akawa matractor awini. You and me agree. Anagulitsa matractor omwe aja wafungwa ndi malamulo ma ministers. Anabwereka ndalama from India. Anabwereka ndalama kuti amanga nyumba za police 10,000. Brand, they did not construct any house. Anabwereka ndalama kuti abanga ulimi wathira. No any irrigation scheme started in this country under their time, apart from what EU funded. Kubwereka kumene amabwereka, ikubwereka ndalama for productivity brand is no claim, because that's what we want. Koma kubwereka ndalama and abuse the resources and bring nothing on the ground is based on unonga dziko. So we are saying we have continued to borrow. Of course, our borrowing is concessional. Let's move on. We'll take a short break. Tikabwerera pali nkhani ya high unemployment. Nziko muno achinyamata mbiri sali. I'm being reminded. I'm being reminded. Yes. Yes, I'm being reminded kuti pali the program is sponsored and pali mafuso ena amene we don't have to mince them. So let's sponsorship in let Malawians know the truth. Because that sponsorship is really hapo. Koma Malawi mtamako asuka masamba, tofauti mwanandirandama za sponsors. If you're sitting abwele bano, osa kusa Malawi zona. Tell Malawi the truth. Kuleta bwele kandama yes. Tamangana zojani. Bodi what and about Malawi. Kwa mkana kuti akifulumine tujoke before my sponsor amena batanda malima fuso. Brian, we can even sponsor, we can even give you more money to explain to Malawians what we have to do in the country to develop this country. Chabwino, we'll take a short break. Tikabwerera the pali anyamata mbiri sali ndi mwayi wa ntchito. Inu mukupanga bwanji kapena kuti pamene tikupita ku masankho mukwalonjeza chani amalawi pa mwayi wa ntchito. Tichite break pang'ono. Mudaimverapo anduna, I don't know if you have listened, pali nyimbo adaimba mnyamata wina Eli Njuchi akuti za temporary. Mukuyidziwa imene? Ndipo ndimayikonda lero ndamvera katatu. Kuti opanga misewu tamanga temporary. Opanga misewu tamazira. Simuna nyenjere bwino. Misewu yolimba ya goli leo kazikika. Simuna nyenjere bwino. Ntchito sitingangolera kuti ntchito ya Brian Banda ya Times ali sakayamba. Facilitator. Koma tikachita grow our economy in the ATM strategy. Ndekuti tipangaso create ntchito. Menemo mukala zomanga mukala za ulimi, mukala za migodi, ndoti migodi zekamba uchita bwino. So manifesto yathu ikupitiriza. Tufua tikati tidzachita ziyani ngati kuti tituluka mboma musizitheka. Kodi simutuluka? Kodi simutuluka? Yani sizingatheke. The foundation we have read, no one can shake it. Afro barometer sikunena kuti akutsogola ngati DPP. Afro barometer mabanga ndasana lembetse unamva hapo zimene. Munthu mabanga research ndi anthu osaka vote. Ungopita bansinga mabanga research ilizibaya nuku. Afro barometer nachitika yeye ko andasana lembetse. Tipitilire pankhani ya ma primaries. We have only 1 hour and there are some specific questions. What you want, but I can assure young people in this country the ATM strategy which we have now added is the manufacturing part, because mining will increase manufacturing in the country. We are going to get more income and we are going to add value to the produce that we are going to harvest in the country. We will not explore low products. We are going to make sure that there's production, there's value addition, and in the process of value chain, Mundikhululukire kwambiri. I'm guided by my questions. I mean, as I said, this is a sponsored program, and mafunso ambiri akwenda kuti akhale. Brand, no, I'll go by what you want. Yes. I'll go by what you want. Yeah, so pankhania achinyamata mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuti amayi achinyamata komanso anthu aulumali
apatsidwe mwayi wa udindo. Choyamba Malawi Congress Party tikayambe kunkhani ya gender kuyambira cabinet yathu imene Dr. Lazarus Chakwera amasankha imachita respect malamulo a dziko lino 40-60 komanso mukaone mmene Chakwera amasankhira nduna zawo mukapeza kuti foreign affairs, defense, health, education, tourism kandi kuchani mukapeza ndi azimayi okhaokha. There is no one who has a better way of uplifting the lives of women in the country other than Malawi Congress Party and Dr. Chakwera. Kati pali president amene amayika chidi kwa azimayi ndi Chakwera. Komanso mukaone achinyamata amene akuyika maudindo osiyana-siyana. Nde ukoko nango kambako chifukwa choti mwina ndi kamba saduna koma mukapita ku polisi mukapita ku kwa SPC amene osimayi okhaokha the speaker koma tikafika tsopano kwa azimayi chimene tachita choyamba ndikuonetsetsa kuti we should one have a deliberate action kuwalola azimayi kubwera kudzakhala nawo mchipani. Chipani icho maudindowo kuyamba kugawana maudindo mchipani azimayi akhale patsogolo. The only party with two deputy presidents azimayi. Chipani china chimene ine silichichula koma onse ma deputy president azibambo kaoka. Olanda kuzani za azimayi azingokunamizana. Azikamba ifodi maafusa koma alibe action imene angaonetse background. Anapita ku convention ndi kumaliza convention osaganizireko kuti asange kumzimayi mmodzi yekha akhale deputy president. MCP has got two deputy president azimayi. Apart from that, maudindo ambiri aneki ndi azimayi. Tikafika kuma primary tinachepetsa ndalama zolipira azimayi half. Pali anthu ena amene akumaloza chala inuyo a secretary general kuti ma primaries ena sakuyenda bwino chifukwa you have favorites. Ma primaries imo ndimafuna kuti imene inso muyankhe. Muli ndi ma favorites. Zimene zozo nimamva sikuchokera pawele spanumo. Malawi Congress Party ndizosiyana ndi zipani zinazi. Ifeyo ku national secretary ya chipani sitikuzidwa ndi ma primary. Sitikamba za area timasiyira region kupita kumusi. Ife timachita policy timakamba za kuntunda timangofika kumene kuchaka tipali ma districts anthu akamakangana kumusiku koma simudzamva kuti achimwenda apita kuma primary achimwenda akapangisa ma primary simudzamva zimatsaya pa region zimenezo mesamba sakuti matuma wanthu kuti mukakonze amatuma ndi director of elections amene amatuma anthu aku region ndi anthu ena koma secretary ya chipani cha Malawi Congress Party sikuzidwa ndi day-to-day running of primaries. You cannot be your way mopanga your way oweruza ngati pavuta timapereka distance ena akapange ngati pali ma districts abwere kwa ifeyo. There 229 constituencies across the country. Ma council over 570 chakuti sikungalepere kukhala kusembana chabwino allow me ndi akasembana timafunanso kuti zitere mchipinda. That's why simationa tikuyankhula sitimayankhula chifukwa ngoja zathu za chipani zimatiuzirati kuti tilemekeze ngoja zakuchipinda azitere kuchipinda. Ndikusayankhula kumangokhala kuti tikufuna kulemekeza ngoja za chipani osati kuti tibe mayankho ayi koma ngoja za chipani timaona ngati kuti pali nkhani zina zofuna kutera nyumba. Okay, we'll open our lines we'll take maybe 2 or 3 comments. 099-847-5904 ngati muli ndi ndemanga kapena funso lopita kwa a secretary general chipani cha Malawi Congress, the honorable Richard Chimwendo Banda. This is Times Radio. Hello bwana Brian. Tikudziweni ndi kumene muli. Ndine Mpelembe kuno ku Mbayani kwa Chemosi. Apatseni moni a secretary general wa Malawi Congress. Bwana secretary general muli bwanji? Ine ndili bwino ka muli bwanji ku Mbayani? I think akutimva amenewo. Akuyankhanisoni akuti ali bwino ku Mbayani ku muli bwanji? Kwa bwino. Yes. Kodi ine ndi mafunso angapo oti ndiwafunse bwana secretary general. Pali omwe amalowa mboma iwowa ndi chipani chawo cha MCP unapezeka kuti analonjeza zinthu zambiri kuti zichitika panonso akubwereza kulonjeza zinthu zomwezo kuti tione bwinobwino anthu Malawi kunoko akumadandaula nkhani ya kukwera mtengo wa zinthu mukulankhula kwawo akunena kuti zili global zimene zikuchitika global koma mayiko anzathu omwe atizungulira zikumaonesa kuti zinthu zikuyenda bwinobwino. Mmene ndikulankhula mapapa sugar ali pa 6,000 kwati. Kodi zinthu zimene iwo akupitirizabe kumanena kuti ayi tikonza zinthu tizakonza zinthu. Zinthu zizi zikuoneka kuti zikuakanikabe kukonza mpaka panopa. Kodi akufuna Amalawi kuti azitani kapena akufuna Amalawi atengere kuti panopa.
afuna apitirize kuti aononge dziko li chifukwa vanhu chachiziwike kuti dziko laonongeka kale tipite ku ulimi fertilizer weniweni ali pa 130,000 kodi iwo abanje osangoonena kuti ayi inchoso fertilizer pa 130,000 timuyike pa 50,000 aliyese azigula 50,000 thumba la fertilizer kuchita kuti pa 100,000 inalonso munthu azipeza matumba awiri a fertilizer zikwakanika pati ndezi kuonekabe kuti ulaliki omwe amakhala nawo ulaliki ungopitirirabe mpaka na panopa mmene ndikulankhulamu iwo sakungolalikirabe ayi tizapangaza kuti iya ife tizapangaza kuti iya tikupangaza kuti koma zikuonesa kuti zikuakanikabe boma likuakanika kuyendetsa boma lakanika china chilichonse ndi chokwera even fuel weniweni atangolowa pa mpando kha day one ife timayembeza kuti president akangolowa pa mpando pa udindo timayembeza kuti mafuta atsike katundu atsike koma iwo sangobwera pa mpando kuyamba kukwera katundu kumangokwera katundu mpaka na pano mmene tikulankhulamu uncontrollable china chilichonse ku Malawi chichikutheka mpaka na pano mmene ndikulankhulamu akupitiriza kuti iya ifeyo tizapangaza kuti iya tizapangaza kuti afuna alichitise kuti dziko laonongeka kale lili ziko kwambiri bwa Brian ndikuthokozeni kwambiri potimbira akuyankhani anduna zikomo 099-847-5904 099-847-5904 titenga phone ina imodzi then we'll go back to the Secretary General 099-847-5904 hello chabwino sakutimva amene 099-847-5904 099-847-5904 hello 099-847-5904 hello Hello. Tikudziweni ndi kumene muli masana wano. Ine Manuel Farman kuno kubalaka kwa kankao kwa mimi. Manuel tiyankhuleni. Ine rufu sanga nilonena kuti kodi MCP analonjeza kuti azalemba ntchito anthu 1 million komanso anthu azadya katatu pa siku. Lea niona kuti zimene zisanakwanilise kodi malonjezo amene angoti ipangaso fezi inayo zingatheke. Chabwino. Ndatelo rine Manuel Farman kuno kubalaka. Ndakumvana Manuel. Chabwino. Tathokoza. Secretary General, over to you. Brian, chayamba ndiyathokoza Malawi kuti ngana ugawo pa program imene. Tikamati tidzachita tukhala ngati kuti tikunena kuti tikufuna kuwananiza Malawi tikuchita. Tanena kuti chifukwa kuti tipite patsogolo ulimi ukuyenda kuyikidwa m'malo mwake. Nde ulimi uwu tikuchita magawo athirira komanso tikuchita magawo obwereketsa ngongole kwa alimi amene mwina mbuyo muti mapatsa matumba awiri koma tikuona kuti matumba awiri sangathandize kutukula Amalawi pakusoweka kuti alimi aja achite bwino akachita bwino miyo yawo ingati kuchitanso bwino pita patsogolo chachiwiri kulimi komweko tanena kuti mulimi yonse petso mbewu pa mtengo wabwino ndiye kuti akalima akati kudalira kuti ndikagulitsa mbewu zanga zichita bwino koma tinanena kuti pali vuto metali talipeza nkhani ya mvula kudalira mvula tilimbikitse nkhani ya nthirira chifukwa chonena kuti tikadalira mvula ndiye kuti mulimi achita kulima bwinobwino koma chifukwa kuti mvula sinachite bwino ndiye kuti umphawi uzipitabe kwa mlimi uja ndiye mwa ichi tachilimika kwambiri kupanga ulimi wa nthirira ndiye ulimi wa nthirira udatsegula maskimu ochuluka ngakhale kubalakako tatsegula maskimu ochuluka kuchikwawa tatsegula maskimu ochuluka kukalonga kunkhatape cholinga kuti alimi akamalima azikhala ndi kuthekera kotulutsa mbewu zawo chaka chonse chathunthu. Brian, funso limenanena kuti munanena kuti mudzalemba anthu antchito 1 million ndeza kukanekani ndifuna achimwene ndikufotokozereni kuti tikanena kuti kulemba anthu ntchito ndi kupereka mwayi okuti akhale anthu ndi ntchito zoposa 1 million ndi zinthu zimene Amalawi apitirize kumazimvetsetsa kulemba anthu ntchito mwina ya uphunzitsi ya upolisi ya health surveillance ya ndi madokotala tayesetsa kulemba kwa manambala sangakwani 1 million apo tisitalemba amedalembako kuti batalembako apo tistalembako matalembako ntchito koma sizingakwani 1 million nkhani yeni ndionena kuti kodi dzikoli mwapereka mwayi wotani kwa wanthu kuti akhale odzidalira pawokha adzilembe wokha ntchito
ndingati mukupereka ngongole kwa anthu 400,000 ukumalima paokha iwo oti mwapatsa mwayi oti azilembe ntchito anthu 400,000 ndingati zingapitire zimenezi ndikuti chiti makambaso za 1 million zizikamba zodutsaso pamene popo. So job creation ndi kulemba munthu ntchito zinthu zili zosiyana, koma chifukwa chokuti aliyense pandale amathamangira kuti white collar job ndiye kulembedwa ntchito, kuti mukafunsire mutenge mafailo mupane mupite pa ofesi akupatseni kalata imene ndiye ntchito. Tikanena zimene zonso ndiye sitinakwanitse 1 million, koma tikanena ntchito zonena kuti mwapatsa Amalawi mwayi, Amalawi oposa 202,000 alandira ngongole zanifi. So Amalawi 202,000 acha ngongole zisinona za ulimizitu zimetaka plan ya chaka chino, koma pano pa currently 202,000 Malawians alandira ngongole zanifi. Amalawi amene acha tawathandizira kuti akhale ni mwayi odzilemba okha ntchito. Ndiye tikati ntchito ya muofesi ndi ntchito yoti munthu udzilembe okha tikadzipatikira pamodzi, inu ndine sidalandaulaso namba ya 1 million. Kotero inu mutapeza mwayi wa ngongole mungathe kuchita bwino kusiyanaso ndi kulembedwa ntchito ya pamwezi. Koma chifukwa ku Malawi timayembekezera kuti mwezi utetilandire imene ndi ntchito ndi picha imeneyo itakhale kuti vulabe mpaka nakalekale. Brian, tikamati kuti dziko lufuna kupita patsogolo ndikuti tisabwerere mbuyo, tikunena zinthu ngati izizi kuti mukafuna kutukula dziko musikhala ndi masomphenya akutsogolo. Mene unanena nyimbo yoyamba ija kuti kanthu kapo kamwini kamatikwanitsa aliyense pa nyumba pake akhale odzidalira. MCP government under Dr. Lazarus Makafe Chamia chimene tikufuna kuti aliyense akhale odzidalira. Ukakhala odzidalira ndiye kuti thumba la chimanga uzikhala nalo pakhomo. Chabwino ndimafuna lokagula ku nyumba kunsika. Chifukwa tikati chimanga chatula, Brian, it is as simple as chatuladi, koma nanga bwanji utakhala nacho chako cha pakhomo. Nanga utakhala nacho chako cha pakhomo ungadandaulesa. Chabwino ndimafuna kuti mundiyankhe mafunso awa mwamsangamsanga pa nkhani ya amayi ndi achinyamata aulumali. Muwalipirira ma nomination fee pa chisankho. Funso number 1 alipo awiri ndingomaliziratu. Pamene mukukonza manifesto muli ndi ngodya zotani zolimbikitsa amayi pa chisankho? Amayi ena maopa kupita ku misonkhano ya ndale kamba kankhanza zomwe zimatha kuchitika pa ndale, ena kunyozedwa kumene pa masamba mchezo. Muwateteza motani Amalawi and nkhani ya disabilities tinayika mbakale. But I wanted I needed kuti ndifunse mafunso amenewa chifukwa amene akutipatsira programu they are interested mu mafunso amenewa. Itokoze mafunso abwino kwambiri. Choyamba Brian, ife ku National Executive Committee ya Chipani inachita deliberate action tinayika ku anthu a disability ali bwangapo. Komanso ndi chipani chokhacho choyamba chimene chili phungu abimizi mdziko la Malawi amene ali pali mpaka na phungu mpaka na pali akalaso phungu kumene kubwera kufatika mtandizanso kuti awini. Tinawo aulumali angapo mu National Executive Committee ndipo tiwathandizira makampeni. Koma ndimafuna ndinene kuti disability is not inability. Tikati munthu ndi aulumali tisafulumire kuti alibe ndalama. Tinawo ena aulumali angathotiripire okha plan. Koma munene kuti muachita support bwanji aulumali amene alibe ndalama tiwathandiza tiwalipirira. Koma ngati munthu ali aulumali koma ali ndi kuthekera tilikamulipire chifukwa chani? Patali ndi ulumali. I think tikamapanga frame mafunsowa tidziona kuti disability is not inability. I don't want to cite first sinapempe kufuna kwawo kuti ndichule maina awo. Tinawo aulumali ku MCP amagawa katundu ali ndi ndalama zawo. Koma aliponso aulumali ena amene alibe kuthekera. Amene alibe kuthekerawo tiathandiza. Koma let's not have a broad picture to say waulumali aliyese ngosowa. No, alipo aulumali ma doctors, alipo aulumali ndi apolisi, alipo aulumali ndi anthu ochita bwino. Koma waulumali amene akulephera kuchita bwino timthandizira. And izimayi amene akulephera kuchita bwino timthandizira. Chabwino. Even ma primary athu tinkhani zabwino Brian azimayi ndi akwina azimayi akutetezedwa. Pali nkhani ya violence timalize ndi imeneyo madzulo ano. Mukuchitanji kuti political violence isachitike mdziko muno? Pakumakhala kuloza lazala pakati pa inu ndi ATPP sunganditere mpaka kugwirana nkhwiko. Chikuchitika nchana achimwendo ndipo mukumauzanja anyamatano za kuipa kwa violence. Brian, ineyo ngati Secretary General wa chipani cha Congress Party. Yes. Ndaji mwene anga amukite ku DPP timayankhulana. Ndipo timanena kuti ngati chali chimene timakhalira. Umata kuchita ulalikilelo
wina tu kama muja wakati mamawa kandi wa TPP kandi wa MCP kandi wa Ford kandi wa UTM. Let us not back violence. Ife tukuima motutsana ndi violence. Dr. Lazarus Magafe Chakwera akututsana ndi violence. A Professor Peter Mutharika akututsana ndi violence. Alipo ankutu kumvena amene akumafuna kumapitiriza beza violence. Brian, in every week timapanga misonkhano. Ine sindidalira kuti ndikamenye munthu kuti ndipeze vote. Ine ndimadalira kapanga ndale za background. And I'm a very good example. Sinituwana tina munthu pa msonkhano. Achita mimika Mutharika mukamapanga misonkhano yanu. Sono kunena kuchita mimiki munthu ndi violence. Oho. Yani muna mimiki kuti iweyo mene manene kuti tikulandire tulo buno kuti ndapanga violence. Okay. Yeah, violence ban. Okay, machitazo nditanena kuti akuti zina nawo anapha ndi akupha umuchola munthuyo. That's violence. Okay. Koma kunena kuti muboma la TPP mbuyomu anthu acha abino 174 anamwalira ndikulakwa. Sana mwalira anthu. Sana pedwa anthu. We are just saying the fact. Koma suna atule kuti anapha ndi ndani. Koma zinachitika muboma la TPP. Chumavuta nchani kwa agwira anyamata amene akuchita ziwawazi. Brian, sono ine secretary cheno inonda mukito mufuna mutipase ntchito yoma kakwirani. Brian, separation of powers. Ine ndi secretary cheno. Secretary cheno. Ife madalira a police amene akuyena kwagwira anthu achi. Ndikwatengera ku court anthu achi. Malamulo ndikugwirapo ntchito. Brian, violence si sangalasali yense. Ifuna ndikuuzeni kuti mwina mmaona ngati atsogolerise timakwiya kumalambana, timayankhulana, timadana ndi mtopola. Mujaina wachedwa galimoto kumachinga, mujaina wachedwa galimoto kumponera, palibe mtsogoleri angasangalale. Mujaina menyedwa anthu kumbowe, menane menyedwa anthu kuphedwa kuthyolo, kuphedwa kundilande, palibe munthu angasangalale. Violence is bad. And defense ifuna violence. Ndipo kuphedwa amwailesi inoyo ndikufuna ndi auza polisi. Ngati amanena kuti boma timachinjiriza anthu awo. Apolisi yeserani koni kugwira anthu ndiye mwaike poya atione ngati boma linga kuchose ntchito. Sana ana wagwira anyamata ina kulilongwe kwa datuluka mama wabomwe. Sono Brian kudutsa munthu ku court ndi vuto la MCP. Sana kafika sonko koti sana kafika sonko koti komwe kwa kuti sada gonenso in fact for lack of a better word sada gonenso akuti. Brian ine sini kamba kama. Ine singa kambe nawo zimene mudamva ino atolankani. Okay. Munaonepo kuti ISCP agwira munthu wa TPP mama wantutsi anthu kumakwiya. Simunaonepo kuti agwira munthu wa MCP mama wantutsi anthu kumakwiya. If they have gone to court and the court has given bail, why should that blame go to a ruling party or an opposition party? Nthawi kuti tikatsatira ngoja zathu tizitsate mwamphumphu tisalowerere. Koma Brian mafuna ndikuuze chinthu chimodzi. Yes. Violence simanga munthu. And ineyo ndikudzudula violence wina tira mkungu yangu pa wireless ndikuyankhula komanso with action. No one in MCP is allowed to do violence. No one in TPP, no one in Ford, no one in UTM. Ngaza kandi chani sizimanga muti. In background kapangendali. Nthawi background sauze anthu mfundo zimene zingasinde anthu. Koma Brian wamene kucheka wireless. Yes. Ukuze momveka bwino. Boma sili kupita. Boma ilili lacha kuyala labda kudzakhala. Mise udukumanga Brian tipitiriza. Kodinanga mesa tikavota ndiye mukati sili kusintha sizilengera mmene anthu akavotere. Ndimene zimakhalira Brian anthu akavotera misewu akavotera masuku block 11,000 amene tikumangawa. Brian Brian ngati anthu amaphedwa anthu acha abino laija anthu kusiya mukunduza anthu onse amene amakukhutira ndi insecurity lero sakukhutira ndacha bwe. Brian fusolomaliza inuyo dzanja lanu mutagwira pa chifuwa mukhoza kunena kuti amalawi ali bwino lero kusiyana ndi mmene munapeza sinamalize kunena moona mtima mukhoza kunena kuti amalawi ali bwino today kuposa mmene munapezera 2020. Brian takafusaphunzitsa amene nthawi ya TPP samalandira promotion chiyambire nthawi zonse no teacher was promoted. Brian God asked heavy workers amene amakwera ntchito over 5,000 of them have been promoted. Brian takafusa polisi amene tikamangira nyumba over 4,000. Brian ukafusa alimi amene tikapatsa ngongole zimono over 400,000. Brian ozamaphunzitsika ndi zimene anthu ena akumanama. Dziko lino lili pa mavuto tikuvomera koma kupita ku TPP is not a solution. TPP will bring Malawi backward. Brian, even Peter Mutharika anali kukuza iweyo kuti palibe dziko limene limakhala pa economic problems and ntolakana tona liweweno.
Brian anakufaso kuti mavuto osungula dziko lapansi amakuzanso ngakhale dziko la Malawi. Koma tikamana mizana kuti Malawi anakakhala bwino mpaka pita mudalika ndi GDP. I'm constantly reminded kuti nthawi yatithela we are actually 7 minutes out of time. Umuze tena kuti apenda tena kufanya mageta byaka Brian. Nthawi ija program inakatira panjira fabwe kuti ma blackout. Umuze so na mele Brian. Ndikufuna ndikuyamikeni Honorable Secretary General, as I said kuti this is a sponsored program and amene akuchita sponsor ali ndi ma interest awo amene amafuna kuti tifunse makamaka za azimayi ndi zina zotero. Ikadakhala yanga ikadakhala kuti bambali pamafusawo wanyamata ndi azimayi ifeyo mukatitana tikasiya ntchito zathu kubwera pa wele at times akule nthawi yokwanira. 1 hour is not enough. Then I want to plead on your behalf. Bongozo munalemba kuore kindo Oxfam. Tibate nintale kwanira tafoto kozera Malawi zona zenizeni ibomene mavuto tukumana nao. Ndikadakhala kuti I'm not ndizanga ndikadaka tikadaka kufunsana nkhani zakatangale ndi zina zotero, but we don't have much time. I want to thank you once again.